Sinbigas mo ako, sinpanagyadag ako, wada ka po tumaktakto, tentang po tinay biyaku, mantalagak singadan mo. Kapon sika waday tanda kabaalam at sa'y pansadagat sinpanagyadag ako. Wada ka po tumaktakto, tentang po tinay biyaku, mantalagak singadan mo. Sinpanagyadag ako, wada ka po tumaktakto, tentang po tinay biyaku, mantalagak singadan mo. Mantalagak singadan mo. Matay agot ako amin. Kablawak din saya saan dat ako. Oray din ay wara sin na duma-duma ay lugar. Sapay kumata sin pandemic ay nay. Maliknat ako, yung mailat ako paydudan din kinasigad apo Diyos. Karkaro ako sin sinan LTCB. Sapay kumatuto at numan pa'y kananta ko na warat ako sin ligat ay nay, siya din mangilaan tako ay dadluntot ay si Apo Diyos at matalagsi siya. Karkaro sin iyat namang i-provide sin amin niya kasapulan tako. Anda kami man pamilya, manyaman kami tan siya ay mailami din kinasigad Apo Diyos sin biyag mi. Sin area din iyat namang i-provide sin kasapulan mi. So din kararag mi abo at sapay kumata siya matlang abo din mapadpadasan nyo. May
din man iyaman, uno din ugali man iyaman at usay, kailangan di nakateng di pamati na. Yan gandat na ay siguro is nanligat takudwani at kaman narigat ay man iyaman ng Apo Diyos. Tan din kangrunan ay may ila taku is na sitwasyon udwani at pag din lawa niya, pag din reklamo, siguro din kaduan ay response ako is nan ligat ako duani at tin nalakaay manriri manliklamo mandilaw sin gobyerne udumpay maapay nga importante ang datako din man iyaman din panag-iyaman at wari pabulayo na ay likna ay kaman siya din mangidawat si bikas ang datako tas ay ituloy tako ay amagan din palaydan Apo Diyos uray sin timpon di ligat iso nga rod laydek ay ituloy din ay topic tako na palabas ay siya din kabibiyag di nabaliwan ay ipugaw. At last week, inadal ako sin umunay Thessalonica chapter 1 verse 1 to 5. Yan, ugwani din text ako at sin umunay Thessalonica chapter 1 verse 6 to 10. Din pa nag-iyaman at adim at ang gandat na ay bumula na ay ugali tako. Mwadi at waday basaran tako. Yan mo damaga sin usaya sa tako sino din kapuay man iyaman tako. Yan nay din ay kangrunan ay adal tako od napalabas kanan takon man iyaman takon Dios bugosin ng baliwan na sin biag tako. Yan apay nga man iyaman tako. Awud ta din kamayatan ay napasamak sin biag tako. Manipod sinaya nakanta ko sin ng baliwan Apo Dios undat ako. Binaliwan Apo Diyos sidat ako. Yan mo tutuan na waday lebeng na ay kailaan ay maibagay sin baro ay biag tako. Yan napalabas inadal tako ay waday duwa ay kailaan di yat Apo Diyos ay nang baliw undat ako. Umuna waday lahat ako ay mangamag sin panlaydan Apo Diyos. Tan sindan tako na matiyan pag din laydan tako ay amagan may panggapsin awak to at anggay di amagan tako yan din layad ay mga magsimpanlaydan Apo Diyos at magadisin numnum tako may kadwa inadal tako kailan di at Apo Diyos ay nang baliw unda tako at magay dwa-dwa tako sinamatian tako sin sigad ay damag yan importante na ay sin panagbiag tako usay Kristiyano at wada di kanan takong conviction wada din tatutuo ay pagpatiyan tako yan din pamati ay pagpatiyan tako at siya din sigid ay damag tan din amin ay amagan tako ngamin at maikonektar sin may panggap sin pinati tako ay siya din sigid ay damag iso nga rod layda kay ituloy tako din din udom ay kailan di at Apo Diyos ay nam baliw undat ako. Yan may katlo siya na way maila ay ugali ay mayat ay tadunan di udom ay pugaw. Dubliak. Way maila ay ugali ay mayat ay tadunan di udom. Tan din datako ay Kristiyano. Datako din reflection of who God is. Undat ako ay mamati, wada din pribileho in dawat Apo Diyos undat ako, ay datako din kaman mayari si modelo niya, ono, sinikang kanay de reflection. Tan mailas na, mabasa na sina verse 6 to 7. Yan, muwari Biblia yung pakibukat yung ko sina Unay Thessalonica chapter 1 verse 6 to 7. Din tuloy, din adult ako napalabas. Kananas na din usa abo ay pangamuan mi ay pinilin Dios da kayo at tinadtadon Dios da kami ya si Apo Jesus. Tanulay mo palalo ay napalpaligatan kayo bugosin pamatiyo putet pa ito dan din layadyo ay nangawawat sin kalin Dios. Tan din Espiritu Santo din ang idawat si layadyo ay sana.
At siya na di gapu ay nanbalin kayo si nantadtadunan di amin ay mamati sin probinsya ay Macedonia ya at Akaya. Ilang tako, din kanan Pablo o din usa ay pangamuanda. Uno pangamuan tako sin usa ay mamati ay pinilin Apo Diyos datako at din iyat tako ay mangtadon on Apo Yesu Kristo. Yan din kanan Pablo at din mamati ay taga Thessalonica at tinatadundas Apostol Pablo ya din ibana in nangasabas di ay da Silas ya si Timoteo. Dinay ay kasasa di taga Thessalonica ay daydadi ng tatadunan di udom ay mamati at mayat kumahapo ay siyamot lang abu din maila undat ako. Adit ako kang kanan we are not worthy to be a model in the society. Aga, siya na din usaya kasasa ako. Whether we like it or not, tan pinili dat Apo Diyos dat ako, tapi na din niya tinamili dat ako, at manbalin tako si pantatadunan o no reflection mo into ison Apo Diyos. Yan, siyempre, din proseso, di iyat ay kumaman on Heso Kristo, uno kaman din ugalit ako at manbalin si kaman din ugalin Heso Kristo, at din iyat ako ay mamati sin sin iyat ako ay mga adal, mga awat sin kalin Diyos. Iso nga din kalin Diyos at siya din mabalin ay mamaliw undat ako. Tasay mabalbaliwan din ugalit ako ingana sin kaman din ugalin Hesu Kristo at kasapulan din kanan Pablos naon waday layat tako ay mga awat sin kalin Dios. Din kalin Apo Dios at siya din mangitdo undat ako mo into ison Apo Dios. Din kalin Dios din pangamuan tako sin panlaydan Apo Dios. O yan bakon ang gaydi yang kanana pa sina tan din Espiritu Santo din nang idawat sinlaya diyo ay sana. Wow. Nam naman tako ay kasapulan tako din Espiritu Santo tasay din ay kanan tako na imposible ay mabalin ay amagan tako ay ibagbagan Apo Diyos sinyat ako ay mansilbin siya at mabalin ay matupalda. Apay ta din biyaki Kristiyano at bakan lang din amagam na muadiat kasapulan tako din panakabalin Apo Diyos. Dahil siya din tumurong na taong karkaro sinyat din Espiritu Santo ay mangilawag sin kalin Apo Diyos undat ako. Siya iso nga nung naman tako mabalin ay datako ay mamati at kaman din ugalit ako at kaman siya Apo Diyos bugaw sin kalina at adalan tako ay mauatan tako. Din Espiritu Santo ay manubla sin tiyag tako. Din pantungpala na at karanas na sin verse 7. At siya na di gapu ay nanbalin kayo si nantatadunan di amin ay mamati si probinsya ug Macedonia ya Akaya. Ya din kanan Pablo mayata inbagan Pablo may panggap sin gimong di mamati at Thessalonica at dayda din gimong di mamati ay mayata pantatadunan di udom ay mamati sin probinsya di Macedonia ya Akaya. At munom naman tako na ay mudin taga Thessalonica at nanbalin das pantatadunan ay adi nga tahabo mabalin ay maaplikar na undat ako ay mamati duani mabalin tan laydo na ibaga on sin nang baliwan Apo Diyos undat ako nayaan tako si Gundaway ay manbalin ay pantatadunan di udom ay pugaw. Mamingsan na din iyat ako maipanggap sin iyat ay mamalo sin biyag di usay pugaw. Nung naman tako kas pangalan dat ako ay parientes. Tasay maawatan di anak tako din mayatay ugali. Masapul ay maila dana undat ako. Iso nga wala nang wala din nga ang kanan morality is not taught but caught. Layo na ibaga
Adi umana wat takon itdo din dapat ay amagon di anak tako madat ipaila tako unda ida tasay no ilaan da ura adi tako itito maawatan da ay sidu din mayat ay ugali ay tadunon da. At siya matlangon da tako abu ay mamati nga mabalin ay din mabalin kana tako ay din biyak tako ay mabalin ay reflection ono modelo mo intoy isun apo Dios nga mo ilan din ipugaw din biyak tako sidugam din ugalin apo Dios bata ko ay mamati ay dan pa lang kumutang di pamati da at kasapulan da din mamati ay ingay nang ay tadunon da kuma so nga importante ay naman tako ay datako ay mamati way ipugaw ay mangilila sin biyak tako pagarup tako adit bakon tatu adi ngam siya so datako is nan LTCB at I think mabalin na adit ako ilaan nga waday udom ay mangilila sin gimong tako is nan LTCB mabalin abu ay waday man udong may ipugaw ay mangilila sin biyak tako ay mamati. Naman tako ay danay ay dinay kasasa tako at datako din makuha din pantat tarunan modelo or reflection of who God is. Tasay din ipugaw ay mangililan datako adida mailibak ay tatuwa ay waday Diyos. Iso nga siya matlang din imbagan Apo Hesus Kristo ay kanana ay nang ibaga sin apostoles naon da kayo din mayari si silaw ya asin yan munum naman tako ay datako din mayari si silaw ya asin bantayan tako kumadin kabibiyag tako tan mabalin ay say gapo ay say mamatian din adi mamati mo ilawan da din biyag tako siya. So nga rod, siya di, maniyaman takon Apo Diyos, bugaw sin ng baliwa na sinbiyak tako. Yan din muna kailangan din at Apo Diyos ay nang baliw sinbiyak tako. At waday layat tako ay mga magsinpanlaydan Diyos. May kadwa, magaydwa-dwa tako, sin pinati tako ay sigad ay damag. Din may katlo ay nadal tako at way maila ay ugali ay mayat ay unudan, tadunon di udom ay ipugaw. May di maisaro no at waday panangigagara tako ay may kasabasin sigad ay damag. Waday panangigagara tako ay may kasabasin sigad ay damag. At maila na sin verse 8 nya kananas na tan manlugi unda kayo nandin namag din kalin Diyos ay maipanggap on Apo Jesus. Sinduay probinsyadoy, ngumbakan si di anggoy, tan ulay sin udom ay kaili-ili, madamdama din pamatiyo on Diyos. Iso nga magadi masapula ay bagami may panggap on da kayo. Lain ay baga ay din gimong di mamati Thessalonica din kali ay kanan man din dinamag anay at kaman ngayon echo yan din echo anay man bounce at madngesin udumay ili din gimong di mamati Thessalonica at bakunda anggoy on binukbukudan din ngeda ay sigad ay damag mo adi at waday leda mangiba kasabasin ipada may panggap sin sigod ay damag yan mamata aboy maitapisi di ay man dinamag din mayat ay amaganda din mayat ay iyat da man silbi on Apo Diyos din usay maadal takos na the reason why a church grow is because of the gospel. Tanam naman tako datako ay mamati idinamati tako at musinudin pinatit tako siya mutlaang din mensahe ay ipagat ako yan na din mailat ako ay pattern din iyat din gimong di mamati ay gimong di mamati ay umadado mudinget ako din sigad ay damag yan musinudin din nget ako siya abo din ibagat ako yan dengan din udum abo iso nga the same pattern ay kamana di din iyat na ay
masikan din umuno mangrow din sa gimong. Iso nga no maipanggap sin church growth at maibasar sin sin gagat di gimong di mamati ay mga kasaba sin sigad ay damag. Nung naman tako din statistic ni LTCV at kaman ang medyo challenging niya. But whether we like it or not, if you want to grow as a church, at manrugi sin gagat tako, yat ako mang gagara, min kasaba, sin sigad, ay damag, sin as much as we can. Waray, radsak tako ay may kasaba, sin sigad, ay damag, at din mensahe mismo, waray maistorya sin biyag tako. Isong arod, mo ilaan tako din kanan Pablo, hindi mo di mamati at Tesalonika kanana madamdamag din pamati ang Diyos. Iso nga, magadi masapul ay bagami ay maipanggap da kayo. Lain din na ibaga ay kanan Pablo bugosin gagat di gimong di mamating ay mga kasabasin sigad ay damag at uray di kasapulan ay umuwi si Pablo ay mga sabasi di. Tan din gimong di mamati at Tesalonika at ay damis mo din mangikas kasabasin sigad ay damag. At sapay kumata din mo sinuman di kays istoryan din biyag tako at waday minsay ay maibagbaga ay siya din sigad ay damag. So nga I think mayat ay naman tako challenge in Isaiah sound that ako I make a point in our life to share the gospel. Wada kumay wada ay sin punto sin biyak tako sin panagbiyak tako ko waday layat tako ay mangibaga sin sigad ay damag. Kasi manyaman tako na apo Diyos sin yat na ng value sin biyak tako. Yan din muna kailangan niyat apo Diyos ng value sin biyak tako at waday layat tako ay mangamag sin panlaydan Diyos. May kadwa magaydwa-dwa tako sinamatian tako sin sigad ay damag. Yan din may katlo way ugali ay mayat ay tadunon di udong. May kapat at waday panangigagara ay mangkasaba sin sigad ay damag. May kalima at siya na waday layad ay mansilbihan Diyos duan mansatsadaan sin kasinan umalian. Mayat ay naman tako ay din amagan tako duan niya at maipon abo sin namnamaan tako ay aunitot umali si Heso Kristo. Naman tako lada kay palagip ituan manong ragi sin napalabas ay Domingo din Munaya may kadwa Tesalonika at maipanggap sin kasin umalian Heso Kristo. Wada ay wada din asin tunggal kapitulo di Tesalonika ay ibagbaga na sin umali kasin si Heso Kristo. May ilang takusin iyat Pablo ay nangibagas na sin verse 9 and 10. Tanda idabaw di mangidamdamag unda kami sin iyat yo ay nangawat unda kami ya din nanukugan yo sin sinyan di Diyos ay managong ya mansilbi sin tutuwa a Diyos ay matmatago. Ibagbagada abo din panudsad anyo sin pantaulian di anak na ay si Jesus ay mapud langit. Si siya din kasin tinagon Diyos at siya matlang di mangisalakan ang datako sin kaugyat ay panusaan ton Diyos sin ipugaw. May latakos na ay waday mayat abu ay report ay dingon Pablo ay din report ay na at inbagan on Timoteo sin unan ng pasyaran sin gimong dumamati at Tesalonika. May papailas na ay mail-iliw daya may bagbagabo din layad da on the Apostle Pablo ya sin ipanay nangasaba at Tesalonika.
At idi imoy da Pablo ay nangasabaw Tesalonica at puro ay pagano da. Yan kananas na kaputa idi namati da at nan baliw din turong din biyag da ay sinagong da si Apo Diyos yan mansilbida sintut ewa ay Diyos. Iso nga din usa ay kailangan di at Apo Diyos ay nang baliw sin biyag sa mamati at dinan baliwan di Diyos. Mamati kay dinamina ipugaw at wada sin numnum tako ay waday Diyos. Ngambugaw sin basol at kaman ngay narugitan din numnum tako iso nga bakon kusto din panangamot ako may panggap ng Diyos. Yan tasay kumusto din pangawat ya panangamot ako may panggap sin tatuwa Diyos at manrugi sin namatian tako Hesus Kristo. Mutot uwa nagarod abo datakoy mamati. Waday challenge sin biag tako ay mamisan at waday kasapulan na talikudan tako ay kultura tako. Wada kuma din panang dukog tako sin dati ay kaugalian tako. No kana tako kultura. Bakon amin ay kultura at lawa. Ngam amot ako ay amo kay mankinawatan takos na ay datako ay kang kanay at ado din kultura tako ay may kontra sin panlaydan Apo Diyos. Iso nga uray dinay kanan tako ngadan Apo Diyos ay kabunyan at dinay translator sin kang kanay Bible at adi dan akseptaron din ngadan Diyos ay kabunyan tan din kabunyan at natken din ugali na sin ugalin Diyos is nan Biblia. Iso nga debate di sin datako ay kang kanay ng parang sa kan at adiak usaran din kabunyan tan natken din ugalin din kabunyan mo din ugalin Apo Diyos is nan ibagbagan ng Biblia. So nga mukanan takon Apo Diyos at maawatan mo di. So nga ngam din lada kay bagas na datako ay kang kanay at ado din ugali ay amuta ko ay may kontra sin panlaydan Apo Diyos. Hindi tayo ko ay nangamo, siniyat ako ay mga adal sin kalin Apo Diyos. At maipailas din ugalin Apo Diyos, iya din panlaydan na yan mong maawatan tako din ugalin Apo Diyos, iya din panlaydan na yan i-compare tako sin ugali tako at talaga ay kontra. Yan nung maawatan tako di at wara kumadi lahat tako ay manukok sinuda de ugali tasay uno doon tako si Apo Diyos at amok at way rigat na di niya sinbiyang di gimong di mamati at Tesalonica I think sin iyata imunod ang Apo Diyos at siya din kapu ay mapalpaligatan da way ligat ay lakamon da. Iso nga ro, ulay mo kamana di, wada pa dan din layad da, ay mangunod on Apo Diyos, doon dan sud-sud din kasinan umalian. Ito ulit ako. Kananas nasin, verse 10. Ibagbagada abu din panadsir anyo, sin pantaulian di anak na ay si Jesus ay mapud langit. Si siya di kasintinagon Diyos at si siya matlang din mangisalakan undat ako sin kaugyat ay panusaan ton Diyos sin ipugaw. Nung naman tako ay datako ay mamati at waday future tako. Waday mayat ay masakbayan tako. Yan mo i-assess tako din na kabibiyag tako duan mamisan mo adi takuan anadan at madlaw ay din umuyan din oras tako umuyan din bikas tako umuyan din pilak tako at mamisan at kaduan at usar lang may panggapis na temporal things sinuwaras ng labaw di daga
din kanan din Biblias na din kanana sin verse din kanana ibagbagada abo din panudsid anyo. Lada ko day underscore tako din kaliya panudsid an. Sino din lada na ibagadi man susuot. Lada na ibagadi kaliya man susuot at wada am amagam udwani tan amom ay din tapindi agaw at umali si Hesu Kristo. Siya, iso nga din man susuot at baka lang igiginak. Di man sasadot, baka nung kaman din istorya ay si Juan ang tatangado na ay sasadot na makdag din bayabas in tapok na. Bakan si di din, dahil na ibagadi man sasadot. Muadit, dahil na ibagadi man sasadot, wada am amagan tako udwani, tan amut ako ay umali kasin si Apo Hesu Kristo. Laid-laid tako ay nakasaganot ako ay umali kasin si siya at adit ako mabain ay sagungon si siya tan sinbiag tako isnan labaw di dagat inamamag tako din panlay danana yan sin kasinan umalian at siya din manggungunaana sin saya sa tako maibasa sin yat tako ay nan silbi yun si siya isnan kamatagot tako isnan labaw di dagat naman tako kasin ay mo datako ay mamati at wada ay future tako waday mayat ay namnamaon tako. Iso nga ron, mo ilang tako din verse 9 and 10, na din mayat ay biblical reference may ipanggap sin definition di life, purpose, and meaning. Din usay pugaw, karkaraw na tako ay mamati. Din the meaning and purpose in life is to serve God and to enjoy Him forever. Yan mo siya din life in meaning din biyag ay nay. Aming nga road ay amagan tako sinbiyag takos na labaw daga at maiturong kuma sinamnamang tako ay doy. Akadakot ko yan hindi mong di mamati at dati at dayawan da din sinyan di Diyos. Hindi namati da at ingay tinalikudan dadi yan mansilbi na sin tatuwa ay Diyos. Yan tasay maawatan tako na manamnam ko si inak ay sindang kami namatian active ubo si siya sin dati ay pakigimgimungan da. Kang runana active si mama ay manupal sin laiden di lulolo mi mas pari din manpiyak ka, manatod ka si adi kaila, uno manparti si manok uno utik, tasay maamag din kanantakuon ritual niya. Malagi po si mama at active si di. Ngam idi na mati kami, bigla ay si mama at dinukuga na inda diya. Yan manipot sidi at dinusa ay lolomi at adi pulo si siya at malali at buemi. Nan baliw din yat na ay makilangan inami ya unda kami ay apuda. So nga malagip ko ay manipot sidi at adi pulo si malali si lolong mi tan mansakit tinumnum na sinan baliwan di pamati mi nga maminsan mo totoo ay binaliwan Apo Diyos si din biyag tako at uray da na ay naisigod ay ugalit ako at no amot ako ay may kontra ang Apo Diyos numan pa ay mansakit undat ako uno sin miyembro di pamilya tako at masapul ay dukugat ako bugaw tan laydan tako ay uno doon si Apo Diyos tan siya din totoo ay Diyos. So nga din sa lusot ko doon niya at ay wada din dati ay ugali ay talikudan tako, nudukugan tako. Yan bakan umanay ay wat tako dukugan din laway amagan tako. Masapol ay masukatan si barok. Bakan umanay ay adit ako at makininom, adit ako at makisuksugan, adit ako at
at ado din maiparit niya, bakon kuman si doy lang di kailan. Although mayat ay bakon takot am amagan din lawa. Muadiat din dati ay ugali tako kumat masukatan si baro. Nga udwanay namati tako waday din dati panbisbisian tako waday maisukat ay panbisbisian tako kuma ay man silbi Apo Diyos. At siya rin mailat ako singi mong gimamati at Thessalonica. Iso nga kasin, undat ako ay mamati udwani. Ay wada ba din ugali idi ay lebeng na ay talikudan tako. Tas ay sukatan tako si panlaydan Apo Diyos. Ay saya tako ay mansilbihan si siya. So nga taulian tako, maniyaman tako ang Diyos, pugosin ang baliwa nasin, biyag tako. Yan din umuna kailan, din yat Apo Diyos ay nang baliw, sin biyag tako, at waday layat tako ay mangamag, sin panlaydanana. May kadwa at magaydwa-dwa tako, sin namatian tako, sin sigad ay damag. Din may katlo ay naral takudwani at way mailay ugali ay mayat ay tadunan di udong. May kapat at waday panangigagarat ako kuma ay ming kasaba sinsigad ay damag. Anay din tulbak di iyat di sa gimong ay umadado. At may palagip kasin ay make a point in our life nga ikasabata ko kuma din sigad ay damag. Siya? Maudi at waday layat ako ay mansilbi ang Diyos duan mansadsadaan sin kasin umalian Hesu Kristo. Yan inda na ay kailangan din ang baliwan Apo Diyos undat ako at say kaibasaran di manggungunaana undat ako. At mo kanamnam tako sin iyat Apo Diyos ay nang balo sin biyag tako ay magay silbina si biyag ay waday silbina tan waday namnamaon tako ay nito taguan Apo Diyos na tako yan gungunaanas na tako yan waday sigad ay namnamaon tako man iyaman tako kuma si siya. Tang kanakot kawayan, din kamayatan ay inaamag sinbiyak tako at tinang baliwan Apo Diyos undat ako. Tan din aminda na ay kailaan, tiyat Apo Diyos ay nang baliw undat ako. Adit ako maamag da na, malaksig mo si Apo Diyos at baliwan na din biyak tako. At palalo ay man iyaman tako ang Diyos, tan binaliwan na din biyak tako, tasay mabalin ay amagan tako din panlay danana. Ay manging kasaba sin sigad ay damag, yamanong pal sin amin ay imbilin na, tasay say iyat tako ay mansilbi mansi siya. Mangkararag tako. Apo Diyos, manyaman kami ang sikatan, sika din nang balo sin biyag mi, tasay mabalin ay amagan mi din panlay dam. Manyaman kami Apo Diyos sin pribilehiyo ay din biyag mi ane at mabalin ay may baga din sigad ay damag. Ta din biyag mi ane at mabalin ay pantatadunan o no reflection mo into isum Apo Diyos. Tasay din udong maipugaw ay di palang mamati at mamati da Apo. Manyaman kami Apo Diyos sin gundaway ay mabalin na usaram din biyag mi tasay mansilbi kami ang sika. Manyam kami Apo Diyos, tan bugosin na matian mi, at waday kanan mi on meaning, ya purpose, uno direksyon din biyag mi. Salamat Apo Diyos. As yana din, yamanin mi, kararin mi singadan Hesu Kristo Apo mi. Amen. Marami siya Apo Diyos.